Короче, иэдээн буолла ааска мсхета уһула сылдьаммын коптеры истиэнэ бэм! Вот. Онон конкретно мин болҕомтото суох туттубуттан-хаптыыбыттан бу көстөр кадрга бу храмы уһула сылдьан онно бар истиэнэ көстөр буолуохтаах. Ити истиэнэ ойоҕоспунан бэм! Тохтоон оннук посадка туох эрэ оннук экстремальный съемка буолбата этэ дьиҥинэн нырык жестко тыллаах иһин буолбата этэ. Просто мин конкретно мин болҕомтото суох туттубуттан хаптыбыттан сылтаан балаһынньабыт байыаннай буолла. Вот. Видео үчүгэй буоларыгар главная идея хэп режиссер үлэтэ, оператор, сценарист индия курдук хэп томосуна инти техническая составляющая арычы бүтэһик хаос сылдьар. Мастер хайа баар камераны ылан баран крутой видео уһулуон хэп бэйэтин идеятын тиэрдиэн сөп. Гынан баран билигин биһиги билиҥҥи биһиги условиябытыгар ити үлэлээбэт тоҕо этэр биһиэхэ билигин биһи видеографтарбыт там именно красотаны уһулуохтаахпыт хэп туохтан драматическай кадр именно красотаны бу айылҕа кэрэтин индия курдук ха ол иһин буллана хас биирдии свадьба молодоженнар коптердаахыт диэн хэп манна тур турагентстволар коптердаах коптердаахыт диэн ыйыталлар хэп ол иһин осунан хас биирдии заказ син бир коптер туһунан син бир ыйыталлар вот онон биһиги коптера суох вообще илиитэ атаҕа суох видеографтарбыт. Так, сейчас, подожди-ка. Ага, да, туда идем. Коптер биһигини иитэн аһатан олорор, туттар биир туттар тэрилбит диэххэ сөп. Ол иһин быллаана так, осторожно, осторожно, тут не прыгаем. Анан көрүҥүтүй бу заказ уһула сылдьабыт диэ күн бастакы аҥара биһи киһэҥҥи уһулуохтаахпыт киһи алтаадылыһа где-то 11 час уонна уһула сылдьаммыт бэм вообще короче санаабыт жестко түспүтэ тугу да гыныахпытын баарбатахпыт ол гынан баран все-таки туох баар күүспүтүн уохпутун хомунан бараммыт все-таки профессионал буолуохха наада булла ол иһин былааны сакааспытын хайаабаккабыт алдьаппаккабыт алдьаппаккабыт буолбакка тохтоппоккобут барытын уһулбуппут онон доҕоттор атастар билигин көрүөххүтүн сөп отон типа маннык курдук Вот, ол иһин былаана биһиги коптербытын обязательно оҥоруохтаах этибит сөп. Ол иһин былаана туохха киирэн көрбүппүт, Инстаграмҥа киирэн көрбүппүт. Слава Богу диye курдук. Төһө да тииспин иһин туох коптер оҥорор техцентр баара DJI официальный киэнэһэп. Ол иһин былаана олунна тиэн туттарбыппыт. Оказывается, та камерата үлэлиир этэ, хэп, муну гимбала үлэлээбит. Ну, камерата вообще туспа сылдьар этэ. Блин, көрдөрүөҕүм киһи. Вот, ол онно буллаана моторчик алдьаммыт этэ. Ол моторчик буллаана хайдах да камераттан арахсан туспа оҥоһуллубат, ол иһин саҥа камератлаһыахха наада диэбиттэрэ. Онтукайдарбыт, онтукайбыт 305 доллар. Вот. Дима Попов улахан махтал. Вообще оннук улахан махтал. Кини буллаана дьиэ атлаһарыгар первоначально взнос мунньа сылдьарыта ол иһин буллаана в принципе сааскы дылы дьиэ атлаһар былааным суох. Өссө мунньарым буолуйан биһиэхэ көмө поддержка буолбута Леровая. Вот, она билигин манна. Здравствуйте. Здравствуйте. Это я, Виктор А, Коптерстол. Шакова, я говорю с вами. Я это, немножко для блога сниму, да? Нет проблем. Нет проблем. Извиняюсь. Ага. Сейчас уберу. Ага, хорошо. Программа что-то сделаем. Сейчас. Вот, ол иһин манна кэлбиппит көрүҥ Inspired Дарин курдук барыта бар. Ronin, DJI Phantom 4 Pro, Mavic 2. Короче, бу маһаны кэлэн халаайык надо. Вот. Да, билигин, надеюсь, тестик не ведь. А мы можем здесь тестить, да, потестить? Да, конечно. Ага, о, круто. Там же все оригинальное поставили же, да? Конечно, у нас все запчасти оригинальные. Мы же дилеры. Ага. Ну-ка, идем. На первом это ваша старая камера. А, вот сейчас покажу, пожалуйста, извините. Вот, я еще иду подробно хэп. А это я могу как-нибудь использовать вообще? Нет. Надо К быть, сожалению, надо нет. быть, это... Хакером, да? Так. Ой, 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 Так, ой. сейчас я принесу iPad, чтобы посмотреть там. Are you doing YouTube vlog? Ага, да. Me too. А, Long круто. time. In Georgia, but Да? just Georgia. In English language? Or No, unfortunately, just for Georgians. Just for in Yeah, in Georgian Georgian language? language, yeah. Ah, well, it's cool. Me too, in Yakutian language. Very good. Not Rush. It's long time. Вот, вы можете протестировать. Ага. Так, я здесь могу полетать, что ли? Мы можем и здесь, нет проблем, если хотите. А. Так, я вниз. Ага, давай немножко полетаем. Надеюсь, не разобью. Камера вот дергается. Это из-за чего? Да, тут. Садите, пожалуйста, его. Не дергался камера. Сейчас. Короче, тугу үлэлээбэт олус быһылаах. Туга те гимбала стабилизатора үлэлээбэт. Тоҕо кыркый тупи гынар, кырдык тупи гынар, ол иһин көрүөххэ наада. Да, теперь работает. Это из-за чего? Еще раз полетаем. Ага. Если честно, не знаю. Билбэтим, туох буолбутун тугар настройкалаата эн баар ручной туор настройкаламмыкка дьэ Блин, и А это вот что случилось, из-за чего? Все работает. Ага. Что, если А, честно, не а, а знаю, гарантия, зачем. а гарантия есть, да, на него? Гарантия, к сожалению, отдельно на запчасти нет вообще. А. Но я гарантию могу дать на то, что это прямо из DJI. Ага. И я установил, как меня обучали в Голландии. Я сертифицированный техник от Ага. DJI. Так что гарантию я могу дать на это. Ага. Хорошо. Но если что, если непонятно будет, я могу прийти и Конечно, спросить. Ага. Конечно. Вот там. Так, ну все. Тогда собираем, да? Ага. Да. Картой я оплачу? Да, можете карту оплачивать. Дьиҥинэн камера коптерга маннык ыйынан сылдьыахтааххат, онно авария кэнниттэн буллаҕына тиийбитим, маннык дьэрдэ хүрэҕим хайдаан сытыахсынан хайдыбыта диэххэ. Вот. Дьиҥинэн камера барыта бэйэтэ үлэлиир хэп изображениета көстөр, ол гынан баран стабилизациятыгар эппиэттиир моторчуга үлэлээбэт бу проводтан халтан хайдах ол иһин буллаана ону хайдах толорутар кыахтара суох, ол иһин бу биир үлэлиир камера туһата суох буолаалла. Ол оннугар биир үчүгэйкээн маннык курдук хабыт чаҥа Китайтан кэлбит оригинальнай камера турбуттара. Вот. Онно буллана он көрүҥ бу. Луч маннык курдук истиэнэ кэлэн түспүт туу, аллара кэлэн түспүт туосунан, ха? Көстөр бүттэ Видно, да? Вот. Ага. Гынан бу бу була чисто визуальный диэбиттэрэ. Аны тон бу күннэргэ тести гыныахпыт. Надеюсь, барыта үчүгэй буолар ини хэп. Оннуттан бу алдьаммыт пропеллертэн буллааны обязательно маннык курдук бөртөлүөт оҥорбут. Во-во-во-во-во. Хааттан. Вау! Ити маарын били перебивка турбут кадрдарын буллана заказ полностью буолбатах эһиги буллана аллара коммерческое видео диэн плейлистка киирэҥҥит хакаастарбытын көрүөхпүтүн сөп. Та чисто рекламаларбыт, коммерческое видеолар бартон баалар хэп. Так, аны туран биир саҥа быһаарыныы ылынным. Ыарахан соҕустук кэлбитэ, бэйэтэ Хадары саҥа тема хэп. Донат арыйдым, аллара туоҕум Сбербанк картам счета, онно мобильный банк туоҕун номера бар, онно донат ыытыаххытын сөп, хаччынан көмөлөһүөххүтүн сөп. Хейтигини иннэ ити хаччыны мин бэйэм сиэппэр укпаппын, бу камераны төлөөппүн, кредит төлөөппүн, дьиэбин төлөөппүн, ити барыта бу канал сайдарыгар барар хэп. Бу канал сайдарыгар туох нааданы. Бастатан туран реклама ыытыам. Генри Форд эппитин курдук бүтэһик 4 долларбын үһүн барытын реклама ыытыам диэбит этэ. Вот. Ол ол оннук курдук принцибинэн мин элбэх реклама ыытыахпын баарабын. Бастатан туран Инстаграмҥа таргетинг, Ютубка каналларга, Инстаграм, Ютубка, короче, постоянно реклама расход бар буолуоҕа, тоҕо аудитория. Просмотр кэҥиэн наада. Хэп. Иккиһинэн буллана. Непосредственно туох контеҥҥа бээтигэр расходтар бааллар. Хэп. Транспортный расход, өссө расходниктар, батарейкалар, онтор мантар диэ курдук уоннаттан эһиги ханнара тугу эрэ бараҥҥын боробулаан дии буоллаххытына мин холобура ол онтон ол фондуттан харчыламмын конкретно контеҥҥа барыым хэп. Үсүһүнэн самое главное миэхэ ити кырдьык улахан мотивация буолар уоннаттан эһиги иннигитигэр мин улахан эппиэтинэс сүгэбин саҥа контент, саҥа выпуск таһааран иһэргэ. Ол иһин доҕоттор атастар бу канал сайдарыгар сыһыаннаах баҕар сыһыаннаах буолуон баҕарар дьон уонна сайдарын туһугар долгуйар дьон донат хаалларыахтын сөп буолуох не обязательно кими даҕаны кучуйбаппын да хайаабаппын даҕаны манна киһи истин бэйэтин баҕа санаатынан диэ курдук ол иһин донаттан баҕалаах дьон не обязательно онтон подписка уонна лайк обязательно оннуттан донат туһунан идеяны саҥа киллэриини туох дии саныыргытын комментарийга хаалларын. Эһэтин кытары ханнык эрэ Грузияттан ханнык эрэ бэм.